salue, mes bien-aimés, dans le Seigneur. Lɔlɔtɔwo, mele gbe dom na mi le Aƒetɔ la me. C'est encore une opportunité pour nous de méditer la parole de Dieu. Mɔnukpɔkpɔ ye esia ga nye na mi be míagago Aƒetɔ la ƒe nya. Nous savons ce que la parole est pour nous. Míawo katã míenya nu si nya la nye na mí. Prions. Mina míado gbe ɖa. Éternel notre Père, Mawu mavɔ, mía Fofo, nous t'élevons, míedo wò ŋkɔ ɖe dzi, nous t'adorons. Míesubɔ ɖa. Nous te donnons la révérence. Míetsɔ bubuwo katã kple tadedeguwo katã na wò ɖeka. Nous donnons honneur à ta parole. Míetsɔ bubu na wò nya la. Ta parole qui nous nourrit, Enya yi nyia mí, qui nous éclaire, yi klẽna ɖe mía me, qui nous édifie, yi tuna mí ɖo, qui nous sanctifie, yi kɔna mía nu kekeake, pour que nous soyons parfaits devant toi. Bena míate ŋu ade blibo le ŋkuwò me. Puisse cette parole, Seigneur, communiquer ta grâce à ton peuple. Míebia be wò nya la to wò amenuveve me la wòaɖe wò amenuveve na wò dukɔ. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Alléluia. Amen. J'aimerais vous entretenir un peu sur le Saint-Esprit. Medzi be maƒo na mi ku ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ŋu. Connaître le Saint-Esprit. Bena míanya Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Ne pas connaître la place du Saint-Esprit dans notre vie nous limitera extrêmement. Bena mi manya Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ɖoƒe le míaƒe agbeme la, aɖo liƒo gã aɖe na mí. Je rends grâce à Dieu pour la promesse du Saint-Esprit. Mede akpe na Mawu ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋugbedodo yi wowɔ na mí la ta. Et je rends grâce à notre Seigneur Jésus qui s'est livré pour nous pour que la promesse du Saint-Esprit soit accordée à tous ceux qui croient en lui. Megale akpe de na mía Aƒetɔ Yesu Kristo si tsɔ eɖokui na si ku ɖe mía ta ale gbegbe be Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋugbe yiwo do na mía wòate ŋu asu mía me yiwo xɔ eya mea dzi se. Alléluia. Amen. Quand je regarde un peu la vie de notre Seigneur Jésus, Ne melé ŋku ɖe mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe agbe ŋu nyuia, il est Dieu enye Mawu et il est devenu homme. Eye wòva zu amegbetɔ. La Bible dit, Biblia be il s'est dépouillé de tout ce qu'il est en tant que Dieu eɖe asi le eƒe Mawu nyenye kekekeke ŋu et il est devenu semblable aux hommes. Eye wòva ɖi amegbetɔ. Et il est né comme un homme. Eye wodzi abe ale yi wodzina ame ene. Et il a grandi comme un homme. Eye wòtsi hã abe ame ene. Lorsqu'il allait commencer son ministère terrestre, Esi wòava dze eƒe dɔ gɔme le anyigba sia dzia, la Bible dit il est allé à Jean-Baptiste Biblia be eyi ɖe Yohanes Mawu tsidetaname la gbɔ. Et Jean n'a pas voulu le baptiser dans un premier temps. Biabia gbã, Yohanes medzi be yeanyrɔ eya amea o. Mais il lui a dit, il faut que ce qui est juste soit accompli. Gake egblɔ nɛ be enu yi le teƒe yewo gblɔ ɖi la ele be wòava eme. Et Jean l'a baptisé. Eye Yohanes la nyrɔ eya amea. Quand il fut baptisé, Ke esi wonyrɔea, il sortit de l'eau. Eye wonɔ dodo le tsia mea, La Bible dit, Bible be les cieux s'ouvrirent dziƒo nu ʋu ɖe dzi et le Saint-Esprit descendit sur lui. Eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ɖiɖi ɖe eya amea dzi. Voyez-vous, voilà Dieu fait homme et le Saint-Esprit est descendu sur lui pour pouvoir accomplir son ministère. Milé ŋku ɖe ŋuti nyuie. Mawu yi va zu amegbetɔa, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖiɖi ɖe eya dzi bena wòate ŋu awɔ eƒe dɔdeasi. Et quand nous lisons dans l'Évangile selon Luc, Ne mi xlẽm le Luka ƒe nyanyuia mea, dans le chapitre 4, le eta enelia mea, le premier verset et le 14e verset, kpukpui gbã kple wuienelia, il dit, egblɔ be Jésus, rempli du Saint-Esprit, revint du Jourdain et il fut conduit par l'Esprit dans le désert. Luka ƒe nyanyuia eta ene kpukpui gbã egblɔ be eye Yesu esi wòyɔ fũu kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la egbugbɔ tso Yɔdan nu eye Gbɔgbɔ la kplɔe yi gbedzi. D'abord, il fut rempli du Saint-Esprit. Eyɔ fũu kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Ensuite, il fut conduit par l'Esprit dans le désert. Eye emegbe la gbɔgbɔ la kplɔe yi gbedzi. Et là, il a jeûné pendant 40 jours, 40 nuits. Teƒe ma etsi ŋdɔ ŋkeke 40 zã 40. Il a été tenté. Wote eya mea kpɔ. Et à la fin de son jeûne, Eye le eƒe nutsitsidɔa ƒe nuwuwua, le verset 14 nous dit, kpukpui 14 gblɔ be, Jésus, revêtu de la puissance de l'Esprit, retourna en Galilée et sa renommée se répandit dans tout le pays d'alentour. Kpukpui 14 gblɔ be, eye Yesu gbugbɔ yi Galilea le gbɔgbɔ la ƒe ŋusẽ me eye eƒe ŋkɔ ɖi hoo le afi ma nutowo katã me godoo. Ici, il dit, il fut revêtu de la puissance du Saint-Esprit. Edo gbɔgbɔ la ƒe ŋusẽ. Et c'est dans cette puissance-là qu'il est retourné en Galilée. Eye le ŋusẽ ma mee wògbugbɔ yi ɖe Galilea. Et c'est dans cette puissance qu'il a marché Eye le ŋusẽ ma mee wòzɔ le pour enseigner dans les synagogues, be yeafia nu le ƒuƒoƒewo, pour prêcher le royaume de Dieu be yeaɖe gbeƒã fiaɖuƒe la et pour guérir toute maladie et toute infirmité parmi le peuple. Eye wòada gbe le lãmegbegblẽ kple dɔléle ƒomevi ɖe sia ɖe ŋu le dukɔa dome. Nous voyons donc que c'est par le Saint-Esprit que notre Seigneur a pu accomplir sa mission sur terre. Míeke ɖe nu be to gbɔgbɔ kɔkɔe la dzi mía Aƒetɔ Yesu Kristo te ŋu wɔ eƒe dɔdeasi le anyigba sia dzi. Et je me dis, Eye mebia be, si le Fils de Dieu, le Fils incarné, a besoin du Saint-Esprit pour accomplir son ministère sur terre, menɔ biabiam be ne Mawu via ŋutɔ yi va anyigba ya dzi, ehiã gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ be wòate ŋu awɔ eƒe dɔdeasi le xixe sia mea. Toi et moi, nous avons besoin du Saint-Esprit. Ke nye kpakple wò hã míehiã gbɔgbɔ kɔkɔe. Christ est notre modèle. Kristo nye míaƒe kpɔɖeŋu. Il est l'exemple parfait pour nous. Enye kpɔɖeŋu yi de blibo na nye kpakple wò. Et tout ce qu'il a fait, Nu sia nu yi wòwɔa, il attend que nous qui le suivions, nous le fassions. Eƒe dzidzie nye be nu sia nu yi wɔ la, mía ame yiwo dze eya amea yome, míawo hã míawɔe. Et comment il l'a fait, Ale yi wòwɔea, il voudrait que nous le fassions comme cela. Edzidzi be nenema ke míawo hã míawɔe ma. Dans son ministère terrestre, donc, nous le voyons conduit par le Saint-Esprit dans tout ce qu'il faisait. Le eƒe dɔwɔwɔ ɖe sia ɖe me le anyigba dzia, míeke ɖe be ka gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ le ekplɔm le nu sia nu yi wɔm le me. Dieu le Père a promis cet esprit à ceux qui croiraient en son Fils. Mawu fofo la do gbɔgbɔ sia ƒe ŋugbe na ame siwo axɔ via Yesu Kristo dzi se. Le Saint-Esprit est promis Gbɔgbɔ pour kɔkɔe la, ceux qui sont de la nouvelle alliance. Wodo eƒe ŋugbe na ame yiwo nye nubabla yeye la me tɔ. La nouvelle alliance a été inaugurée par le sang de Jésus et par la descente du Saint-Esprit. Nubabla yeye la, woɖoe gɔme anyi to Yesu Kristo ƒe ʋu kple gbɔgbɔ kɔkɔe kɔkɔɖi dzi. Lisons dans Joël chapitre 2, Mina míake ɖe naɖe ŋu le Yoel ƒe agbalẽ me. Chapitre 2, verset 28. Le ʋegbea me la, míaxlẽ tso eta 3 kpukpui gbã. Il dit, après cela, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos vieillards auront des songes et vos jeunes gens des visions. Alléluia. Yoel ƒe agbalẽ na ʋegbetɔ eta 3 kpukpui gbã. Egblɔ be, le nu siawo megbe la, matrɔ nye gbɔgbɔ la akɔ ɖe ŋutilãwo katã dzi, eye miaƒe ŋutsuviwo kple miaƒe nyɔnuviwo agblɔ nya ɖi. Nous voyons ici que Dieu promet que un temps viendra où Il répandra son esprit sur toute chair. Toute chair. Míeke ɖem le teƒea be Mawu do gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋugbe eye wole gbɔgblɔ be ŋkeke aɖe ava azãgbe aɖe ado la eƒe gbɔgbɔ ma la aƒoe ɖe ŋutilãwo katã dzi. C'est dans le plan de Dieu le Père. Ele Mawu Fofo la ƒe tameɖoɖo me. Et il faut que cette promesse s'accomplisse. Eye ele be ŋugbedodo sia wòakpɔ me vava. Et dans l'évangile selon Jean, Le Yohanes ƒe nyanyuia mea, dans le chapitre 7, le eta adrelia mea, verset 37 à verset 39, kpukpui 33 tsɔ yi 38a, là nous lisons: Teƒe ma egblɔ be Le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus, se tenant debout, s'écria: Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Celui qui croit en moi, des fleuves d'eau vive couleront de son sein, comme dit l'Écriture. Il dit cela de l'Esprit que devaient recevoir ceux qui croiraient en lui, car l'Esprit n'était pas encore, parce que Jésus n'avait pas encore été glorifié. Aleluya. Yohanes ƒe nyanyuia eta 6 kpukpui 36 tsɔ yi 38a egblɔ be ke le ŋkeke mamlɛtɔ si nye ŋkeke nyui gãtɔ dzi la, Yesu le tsitre eye wòdo ɣli gblɔ bena, ne tsikɔ le ame aɖe wum la, neva gbɔnye eye wòano tsi. Ame si xɔa dzinye sena abe ale si ŋɔŋlɔ la gblɔe ɖi ene bena, agbetɔsisiwo le sisi ge atso eyama ƒe dɔme. Ke egblɔ esia le gbɔgbɔ la ŋuti esi ame siwo le edzi xɔm le sesem la la xɔ elabena gbɔgbɔ la meli haɖe o le nu si woŋlɔ nu si womekɔ esi womekɔ Yesu ŋuti haɖe o la ta. Amen. Lorsque Jésus était sur terre, Esi Yesu le anyigba dzia, il était le seul homme dans lequel le Saint-Esprit habitait. Eya ɖeka me koe gbɔgbɔ kɔkɔe le. C'est lui seul qui avait le Saint-Esprit. Eya ɖeka si koe gbɔgbɔ kɔkɔe le. Et cela se voit clair dans ce passage. Teƒe ya la eme kɔ ƒãa. Et un jour, devant la foule, il s'est écrié: Le ameha ƒe ŋkume la wòdo Si ɣli. quelqu'un a soif, Ne tsikɔ le ame aɖe wum, qu'il vienne à moi, neva gbɔnye qu'il boive. Eye wòano tsi. Celui qui croit en moi, Ame si xɔ dzinye se la, des fleuves d'eau vive couleront de son sein, comme dit l'Écriture. Agbetɔsisiwo asra to eya amea me abe ale yi ŋɔŋlɔ la gblɔe ene. Ça veut dire que l'Écriture rend témoignage que un temps viendra où ceux qui croiront en Jésus-Christ recevront le Saint-Esprit en eux de la même manière que notre Seigneur Jésus l'a reçu. Esia le ɖeɖe fia ko le gbɔgblɔm be enya la gblɔe da ɖi be ga ame siwo ava xɔ mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzi se la, ŋkeke aɖe ava la, gbɔgbɔ kɔkɔe asra le wo dome abe ale yi wosra le Kristo me hã ene. Alléluia. Amen. Et la Bible dit, quand il disait cela, l'Esprit n'était pas encore accordé. Biblia be ɣeyiɣi si me wole nya sia gblɔm la, womekpɔ kɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi o. Parce que Jésus n'était pas encore glorifié. Elabe womekpɔ kɔ Yesu ŋuti o. Il faut que Christ aille sur la croix, Ele be Kristo wòayi ati ŋuti gbã, qu'il meure pour nos péchés, be wòaku ɖe míaƒe nu vɔ̃ ta, qu'il verse son sang pour la rémission de nos fautes, be woagba kɔ eƒe ʋu ɖi hena míaƒe nu vɔ̃ ƒe keke, que ce sang soit agréé par Dieu le Père, be Fofo la wòakpɔ ŋudzedze le ʋu ma ŋu, avant que le Saint-Esprit ne soit accordé. Xayi woate ma kɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi. Alléluia. Amen. Ainsi, Le Saint-Esprit est une promesse de Dieu pour ceux qui croiront en Jésus-Christ. Esia ɖe fia ko be gbɔgbɔ kɔkɔe la enye Mawu ƒe ŋugbedodo na ame yiwo axɔ Yesu Kristo dzi se. C'est pourquoi il est important que nous connaissions le Saint-Esprit, Esia ta wòle vevie be míadze si gbɔgbɔ kɔkɔe la. Puisqu'il doit venir résider en nous. Elabe ava nɔ mía me. Et qui il est Me ka wònye? Et comment est-ce qu'il viendra habiter en nous? Aleke wòava va nɔ mía me ɖo? Quel est son ministère? Eƒe dɔdeasie nye ka? Si nous comprenons ces choses Ne míese nu siawo gɔmea, et nous nous conformons par la foi à ces choses, eye ne míewɔ ɖeka kple nu siawo le xɔse mea, c'est alors que la vie chrétienne sera une vie agréable à vivre. Ema yi me koe Kristo gbea enyi agbe dzadzɛ yi woate ŋu anɔ bɔbɔe ɖe. Aujourd'hui, beaucoup d'entre nous, nous luttons dans la chair pour plaire à Dieu. Egbe la míame geɖe la míele ʋiʋlim le ŋutilã me be míadze Mawu ŋu. La chair ne peut jamais plaire à Dieu. Ŋutilã mate ŋu adze Mawu ŋu gbeɖe kpɔ La o. Chair ne peut jamais satisfaire Dieu. Ŋutilã mate ŋu ana be Mawu akpɔ ŋudzedze gbeɖe kpɔ o. Comme le Saint-Esprit est celui qui conduisait notre Seigneur Jésus, Eyi gbɔgbɔ kɔkɔe nye ame yi nɔ mía Aƒetɔ Yesu Kristo kplɔma. Quoique lui, il fut innocent, Togbɔ be eya vodada ɖeke mele ŋu oa. Nous qui ne sommes pas parfaits, Míame yiwo mi mede blibo o ɖe. Je crois que nous devons nous abandonner au Saint-Esprit et apprendre à le connaître. Mexɔe se be míawo la le be míagblẽ mía ɖokuiwo ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe asi me eye míasrɔ̃ be míadze si ame yi wònye. Et que notre vie ne repose plus sur notre propre force, notre propre chair, notre propre savoir-faire naturel. Bena míaƒe agbe la míma va tui ɖe alo wòaziɔ ɖe mía ŋutɔ míaƒe anyasa, míaƒe nunya alo míaƒe dzidzi dzɔdzɔmetɔ nu o. Alléluia. Amen. Si nous connaissons le Saint-Esprit, Ne míenya gbɔgbɔ kɔkɔea, alors les choses deviendront plus aisées pour nous. Ekema nuwo katã anɔ bɔbɔe ɖe na mí. Voyons un peu ce que Jésus nous dit sur le Saint-Esprit. Mina míalé ŋku ɖe nu yi Yesu Kristo gblɔ na mí ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋu. Lisons dans l'Évangile selon Jean, Míaxlẽ nane le Yohanes ƒe nyanyuia me. Chapitre 14, Eta 14. Verset 15 au verset 17. Míaxlẽ kpukpui 50 yi ɖe 70lia. C'est Jésus qui introduit le Saint-Esprit. Yesu Kristoe le gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖem fia mí teƒe ya. Il est sur le point de quitter la terre. Elabe eƒe ɣeyiɣi tso aƒe be wòadzo le xexe sia me. Il est sur le point d'accomplir sa mission ultime, Ele eva eva ɖo ɣeyiɣi si wòawu eƒe dɔdeasi la nu kekekeŋ. Qui est donner sa vie pour nous Ɣeyiɣi si wòatsɔ eƒe agbe ana ɖe et mía ta. Quitter ce monde. Eye wòadzo le xexe sia me. Et il nous fait des promesses précieuses concernant le Ele Saint-Esprit. ŋugbedodo tɔxɛwo wɔ na mí ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋu. Et nous avons besoin de nous familiariser avec ce que Jésus nous donne comme révélation sur la personne du Saint-Esprit. Edze be míawɔ ɖeka kpli enu yi ma Yesu Kristo ɖeɖe fia mí ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amenyenye ŋuti kekekeŋ. Il dit, Egblɔ be si vous m'aimez, gardez mes commandements. Et moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous, l'Esprit de vérité, que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. Amen. Yohanes ƒe nyanyuia eta 14 kpukpui 50 tsɔ ɖe 70lia egblɔ be ne miele lɔ̃yem la milé nye nyawo me ɖe asi eye nye la maɖe kuku na fofo la eye wòana nyaxɔɖakɔ bubu mi bena wòanɔ anyi kpli mi va se ɖe mavɔmavɔ me. Nyateƒe gbɔgbɔ si xexea me mate ŋu axɔ o elabena mekpɔnɛ o eye menyae hã o. Ke miawo la mienyae eyama elabena ele mia gbɔ eye wòanɔ mia me. Amen. Jésus dit, je vous enverrai. un autre consolateur. Yesu le gblɔ be madɔ nyaxɔɖa bubu ɖe ɖa mi. C'est le nom ou un nom du Saint-Esprit. Nyaxɔɖa kɔ bubu esi nye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋkɔ. Un autre consolateur. Nyaxɔɖa kɔ bubu. Ça veut dire qu'il y a un premier consolateur Esi ɖe fia be ka nyaxɔɖa kɔ gbãtɔ ɖe li. Et il y a un autre. Ke evelia ɖe hã gali. Le premier, c'est Jésus lui-même, Nyaxɔɖa kɔ gbãtɔe nye Yesu Kristo qui ŋutɔ. était avec les disciples Si le kpakple et apɔstolowo. Qui était tout pour eux. Esi nye nu sia nu na wo. Maintenant que lui quitte ce monde, Ke esi me eya le dzodzom le xexe sia il me. Dit, je vais vous envoyer un autre consolateur. Egblɔ be nka madɔ nyaxɔɖa kɔ bubu ɖo ɖa mi. Quelqu'un qui est comme moi. Ame aɖe li si le abe nye ene. Consolateur, ça veut dire Nyaxɔɖa kɔ esia gɔme koe nyi be celui qui est à vos côtés pour vous aider. Ame yi le miaƒe axadzi be yeakpe ɖe mia ŋu. Celui qui est à vos côtés pour vous défendre. Ame yi le miaƒe axadzi be yeaʋli mia ta. Celui qui est à vos côtés pour prier pour vous. Ame yi le miaƒe axadzi be yeanɔ gbe dom ɖa gba kple mi. Bref, celui qui est à vos côtés pour vous soutenir. Ame yi le miaƒe axadzi be yeado ŋusẽ mi. Ainsi donc, le Saint-Esprit que Jésus introduit ici est le consolateur qui viendra à nous pour nous aider, Ye gbɔgbɔ kɔkɔe alo nyaxɔɖa kɔ yi Yesu le ɖeɖe fiafia eye dzava nɔ gba kpli mi be wòakpe ɖe mía ŋu. Pour nous soutenir, Be yeado ŋusẽ mi. Pour nous défendre, Be yeaʋli mía ta. Pour nous fortifier, Be yeatu mi ɖo. Pour rendre les choses accessibles pour nous. Be yeate ma na be enu ate ma nɔ bɔbɔe míaƒe asi woate ma su edzi. Alléluia. Amen. Et il dit, afin qu'il demeure éternellement avec nous. Egblɔ be wòanɔ anyi gba kpli mi ɖaa. C'est important, ça. Ele vevie. Non seulement il demeure avec nous dans ce monde, Menyi be eli gba kpli mi le xexe sia ɖeɖe me ko mais o. c'est lui qui nous enlèvera de ce monde Eye ke gakɔ mi tso xexe sia me. Pour vivre avec le Père éternellement, Bena míanɔ anyi kple fofo la tso yi avec mavɔ le me ke. Fils éternellement, Tso kple vi la ɖaa. Avec lui le consolateur éternellement. Kple eya ŋutɔ yi nye nyaxɔɖakɔ Vous voyez tso ce yi mavɔ grand me. Privilège de vivre avec l'Esprit de Dieu, la troisième personne de la divinité, non seulement dans ce monde, mais aussi dans le monde à venir. Mikpɔ gomekpɔkpɔ yi su mía si be míanɔ agbe kple ame etɔ̃lia yi le Mawu me. Menyi be le xexe sia me ɖeɖe ko me gake kple xexe yi me ava. Et il l'appelle l'Esprit de vérité. Eye wogayɔe be ka nyateƒe ƒe gbɔgbɔ. Il marche dans la vérité, Ezɔna le nyateƒe me. C'est-à-dire la réalité. Le- e- Nu vavã me. Voyez-vous, l'opposé de vérité, c'est la comédie. Minya nyateƒe ƒe akpa saga ye nyi nka L'hypocrisie. Ayemenuwɔwɔ. Celui qui cache sa personne réelle Ame yi ɣlana eƒe nyenye ŋutɔ. Et prétend être ce qu'il n'est pas. Eye wòdzina be yeaɖe nu yi menyi la afia. C'est ce qu'est l'homme naturel. Dzɔdzɔmemea agbenɔnɔ ƒomevi me le si. Mais le Saint-Esprit n'est pas comme ça. Gake gbɔgbɔ kɔkɔe la mele nenema Il o. est la réalité. Eye nye nu vavã. Il se révèle tel qu'il est. Eɖea eɖokui fia abe ale yi wòle. Il révèle le Père tel qu'il est. Eɖea fofo la fia mi abe ale Il yi wòle. révèle le Fils tel qu'il est. Eɖea vi la fia mi abe ale yi wòle. Il n'y a point de mensonge en lui. Alakpa ɖeke mele eme Il n'y o. a point de séduction en lui. Beble ɖeke mele eme o. Nous pouvons lui faire confiance. Míate ŋu aɖo ŋu ɖe nu. Comme nous pouvons faire confiance en notre Seigneur Jésus. Abe ale ko míate ŋu aɖo ŋu ɖe mía Aƒetɔ Yesu Kristo hã ŋu. Jésus dit, je suis la vérité. Yesu be nye nye nyateƒe la. Le Saint-Esprit est l'Esprit de la vérité. Gbɔgbɔ kɔkɔe nye nyateƒe ƒe gbɔgbɔ la. Oh, quelle belle combinaison. Alléluia. Oh, enuwo tsɔ kpewo nɔnɔ ke nye sia. Donc nous aurons en nous l'Esprit de vérité. Eye nyateƒe gbɔgbɔ ma anɔ mía me. Nous ne serons plus des hypocrites. Mi maganye ayemenuwɔlawo Nous o. marcherons dans la lumière, Míazɔzɔ le kekeli me. Dans la transparence, Míame akɔ ƒãa. Dans la vérité. Le nyateƒe me. Oh, Alléluia. Amen, Et amen. il dit, le monde ne peut pas le recevoir. Ebe xixe sia mea mate ŋu axɔe o. Pourquoi? Nkata. Parce qu'il ne le voit pas. Elabe mele kpɔm o ta. Et parce qu'il ne le connaît point. Kple menye o ta. Alléluia. Amen. Ouais, nous, nous ne le voyons pas. Mía mi mele kpɔm o. Mais nous sommes conscients de sa présence dans nos vies. Gake kaka yi su mía si be ele mía me. Et nous le connaissons. Eye míenye hã. Nous savons qu'il est l'Esprit de vérité. Míenye be nye nyateƒe ƒe gbɔgbɔ. Il est le consolateur divin. Enye nyaxɔɖakɔ yi tso Mawu Il gbɔ. est notre avocat. Enyi míaƒe nyaxɔla. Il est notre défenseur. Eye ʋlina mía ta. Oh, Alléluia. Amen. Nous, nous le savons. Mía míenya. Le monde ne peut pas le connaître. Xixia ya mate ma nye o. Je vais vous dire une chose. Medzi magblɔ nya ɖeka na mi. Jésus est le don de Dieu pour le monde. Yesu la enye Mawu ƒe nunana na xexea me. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Elabena ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea ye wòtsɔ via tenuvi ɖeka Afin na que quiconque croit en lui ale be ame sia ame si xɔe dzi se la ne périsse point, matsrɔ̃ mais qu'il ait la vie ke boŋ éternelle. wòakpɔ agbe mavɔ. Christ est le don de Dieu pour le monde. Kristo la enye Mawu ƒe nunana na xexe Pour blibo que la le monde croit en lui, bena xexea wòaxɔe dzi se pour son salut. hena eƒe xɔxɔkpɔkpɔ. Mais le Saint-Esprit, Gake gbɔgbɔ kɔkɔe la c'est le don de Dieu pour ceux qui croient en Jésus-Christ. Enye Mawu ƒe nunana na ame siwo xɔ Yesu Kristo C'est dzi se. pourquoi le monde ne peut pas le recevoir. Esia ta xexea me mate ŋu axɔe o. Et c'est normal qu'ils ne le connaissent pas. Ele teƒe be madze si hã o. Alléluia. Amen. Mais nous, nous le connaissons Gake míawo la míenyae. parce qu'il demeure avec nous Elabe li kpakple mí et il sera en vous. Eye wòanɔ mía me. Lorsque Jésus parlait, Esi Yesu nɔ nu ƒom ma, le Saint-Esprit était avec eux gbɔgbɔ kɔkɔe li kpakple parce wo. Que le Saint-Esprit était en Jésus. Elabe gbɔgbɔ kɔkɔea le Yesu ŋutɔ me. Alléluia. Amen. Mais lorsque Jésus partira Gake esi Yesu ava va dzoa, et le Saint-Esprit descendra, eye gbɔgbɔ kɔkɔe aɖiɖia, alors il sera en vous. Le ma yi me la anɔ mia me. Alléluia. Amen. J'espère que vous avez compris la part des choses. Mexɔe se be miese nu gɔme le woƒe vovototo nu. Mais aujourd'hui, il est dans le monde Akpe elabe egbe la le xexea me et il est dans le croyant. Eye wòle dzixɔsetɔ me. Dans le croyant. Le xɔsetɔ me. Dans le croyant. Ele xɔsetɔ me. C'est important. Ele vevie. Alléluia. Amen. Là, le verset 26, Le kpukpui 26 me, il dit, egblɔ be mais le consolateur, l'Esprit Saint, que le Père enverra en mon nom, vous enseignera toutes choses et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Kpukpui 26 gblɔ be ke nyaxɔɖeakɔla gbɔgbɔ kɔkɔe si fofo la aɖo ɖa le nye ŋkɔa dzi la eya afia nuwo katã mi eye wòaɖo ŋku nu siwo katã megblɔ na mi la dzi na mi. Amen. Alléluia. Amen. Jésus nous révèle ici que quand le consolateur, qui est l'Esprit Saint, que le Père enverra en son nom, viendra, Yesu le gbɔgblɔm le teƒea be nyaxɔɖakɔ si nye gbɔgbɔ kɔkɔe si fofo la adɔa neva il vous enseignera toutes choses. Afia mi nuwo katã. Ça, c'est un des ministères du Saint-Esprit dans notre vie. Esia nye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔ dometɔ ɖeka le míaƒe agbe me. Nous enseigner. Wòafia mi nu. Nous enseigner quoi? Wòafia mi nu ka? Les choses qui concernent les réalités spirituelles. Enu yiwo ku ɖe gbɔgbɔmenu vavãwo nu. Le Saint-Esprit n'est pas venu pour nous conduire dans les choses de ce monde, Gbɔgbɔ kɔkɔe meva be yeakplɔ mi le xexe sia me ƒe nuwo me o. mais dans les choses éternelles. Ke boŋ enu mavɔwo me. Les choses que Dieu a destinées pour nous. Enu yiwo Mawu dzra ɖo ɖi na mi Les me. Principes de Dieu. Mawu ƒe nuɖoanyiwo nu. Il est envoyé pour nous les enseigner. Wodɔe ɖo ɖa be wòafia mi esiawo katã. Non seulement nous les enseigner, Menye be wòafia mi ɖeɖe ko. Mais lorsque nous sommes dans les épreuves Ke mi va le dodokpɔ ƒe yiyiwo et mea. nous ne savons pas quoi faire, Eye mi menya nu yi míawɔ oa. Il nous rappelle ces choses-là. Aɖo ŋku nu siawo dzi na mi. Souviens-toi, Ɖo ŋkui. Le Père a dit, Fofo la gblɔ be. Souviens-toi, Ɖo ŋkui. Il a promis ceci. Edo ŋugbe sia na wò. Souviens-toi. Ɖo ŋkui. Et quand il souffle dans notre esprit ces choses pour nous les rappeler, ça nous fortifie et nous donne le courage d'avancer et de tenir ferme. Eye ne gblɔ nya siawo ɖe míaƒe gbɔgbɔ me be yeaɖo ŋkuwo dzi na mía edzia dzideƒo kple ŋutete kple ŋusẽ le mía me bena mía ayi ɖe azɔlia Vous dzi. Voyez combien nous avons besoin de lui. Mikpɔ ale yi zi geɖewo míehiã. Nous enseigner, Wòafia mi nu. Nous rappeler toutes choses. Wòaɖo ŋku nu sia nu dzi na mi. C'est la volonté du Père. Esia nyi fofo la ƒe Il ne lɔlɔ̃nu. Veut pas que nous soyons dans l'ignorance. Medzidzi be míanɔ nu manyamanya me o. Alléluia. Amen. Lisons le chapitre 15, Mina míaxlẽ kpukpui 50lia. Verset 26. Kpukpui eta eta 50 kpukpui 26lia. Il dit, Egblɔ be quand sera venu le consolateur que je vous enverrai de la part du Père, l'Esprit de vérité qui vient du Père, il rendra témoignage de moi. Ne nyaxɔla nyaxɔɖakɔla va ame si maɖo ɖe mi atso fofo la gbɔ nyateƒe la. Ƒe gbɔgbɔ si doa go tsoa Fofoa gbɔ la, eyama aɖi ɖase le ŋutinye. Amen. Vous voyez, ici, le ministère du Saint-Esprit, c'est de rendre témoignage de Jésus. Teƒe ya la, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔ ɖeka nye aɖi ɖase na mí ku ɖe Yesu Kristo ŋu. Il nous révélera Christ, Aɖe Kristo afia mí. Son véritable caractère, Eƒe de vavãtɔ. Son œuvre, Eƒe dɔwɔwɔ. Ce qu'il est pour nous Enu yi wònyi na mí. À la droite de Dieu, Le Fofo la ƒe ɖusi son me. Amour pour nous. Eƒe lɔlɔ̃ na mí. Si il rendra témoignage de tout cela, Aɖi ɖase ku ɖe esiawo katã ŋu na mí. Afin que nous soyons plus intimes avec notre Sauveur, Ale gbegbe be míagalé ɖe eya mea nu kplikplikpli tsɔ wu. Afin que nous puissions connaître mieux notre Sauveur. Bena míagadze si míaƒe xɔla ɖela awu tsã. Ainsi donc, Esia ta le Saint-Esprit rend témoignage de Christ. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖia ɖase na mí ku ɖe Kristo ŋu. Dans le chapitre 16, Le eta wuiadea me, lisons versets 13 à 14. Il dit, quand le consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu, et il vous annoncera les choses à venir. Il me glorifiera, parce qu'il prendra de ce qui est à moi et vous l'annoncera. Amen. Yohanes ƒe nyanyuia ta 70 kpukpui 70 tsɔ yi 40lia egblɔ be ke ne eya si nye nyateƒe gbɔgbɔ va la akplɔ mi ayi ɖe nyateƒe blibo la katã me elabena maƒo nu le ye ŋutɔ ɖokui si o ke boŋ nu sia nu si ke wòse la eya wòagblɔ eye wòagblɔ nu siwo gbɔna la afia mi. Eya akɔ ŋutinye elabena aɖe atso tɔnye me eye wòagblɔe afia mi. Amen. Alléluia. Amen. Il l'appelle le consolateur, Ele yɔm be nyaxɔɖakɔ. l'Esprit Saint, Gbɔgbɔ kɔkɔe. l'Esprit de vérité. Nyateƒe ƒe gbɔgbɔ. Et il dit encore, il vous conduira dans toute la vérité. Eye wògblɔ be akplɔ mi le nyateƒe blibo la katã Il me. dit, il ne parlera pas de lui-même. Maƒo nu ku ɖe ŋutɔ ɖokui nu o. Ça veut dire, il parle. Elabe esi ɖeka ko ka gbɔgbɔ kɔkɔe la eƒoa nu. Il a une personnalité. Amenyenye le si. Alléluia. Amen. Il ne parlera pas de lui-même. Maƒo nu ku ɖe ŋutɔ ɖokui nu o. Mais comme on l'a lu plus haut, il rendra témoignage de Christ. Abe ale mi ke ɖe ŋu do ŋgɔa aɖi ɖase ku ɖe Kristo ŋu. Et il dit encore, il dira tout ce qu'il aura entendu. Egblɔ be ka agblɔ nu yiwo katã wòse. Entendu d'où? Se tso fi ka? De Dieu le Père, Tso Fofo la gbɔ. De Jésus-Christ notre Seigneur. Tso mía Aƒetɔ Yesu Kristo hã gbɔ. Alléluia. Amen. Donc vous comprenez que pour comprendre le plan de Dieu pour nous, pour connaître la pensée de Dieu pour nous, nous avons besoin du Saint-Esprit. Míase gɔme ko be ka bena míanya Mawu Fofo la be tameɖoɖo ku ɖe míaƒe agbe ŋutia míehiã gbɔgbɔ kɔkɔe. Et il dit, il vous annoncera les choses à venir. Ka agblɔ nu siwo le vava ge la na mi. Il est Dieu. Enye Mawu. Il est omniscient. Enya nuwo katã. Il connaît l'avenir. Enya tsɔme. Mieux que nous ne le connaissons le passé. Tsɔ wu ale mía mi nye le tsɔme va yi. Ainsi donc, l'avenir, le Saint-Esprit nous conduira dans notre avenir. Eye wòakplɔ mi age ɖe míaƒe tsɔme me. Oh, mes frères et sœurs, Nɔviwo. Si nous avons un tel consolateur en nous, Ne nyaxɔɖakɔ ɖe le mía me alea. Qui peut nous annoncer, nous guider, nous avertir concernant le futur, Si ate ma fia mi nu axlɔ mi nu agblɔ nu yi ava dzɔ le tsɔme na mía. Nous avons besoin de marcher avec lui. Ehiã ko be ŋka míazɔ kpakple ya me. Alléluia. Amen. Nous avons besoin de marcher avec lui. Ehiã be míazɔ kpakpli. C'est lui seul qui peut nous garantir une sécurité parfaite. Eya koe ata na mí dedienɔnɔ vavãtɔ. Parce qu'il est le consolateur. Elabe nyi nyaxɔɖakɔ. Notre défense, Míataʋlila. notre avocat, Míataʋlila. notre intercesseur. Ame tsi na tre ɖe mí me na mí. Nous avons besoin de le connaître. Míehiã be míanye. Souvenons-nous, Miɖo ŋkui. si nous croyons en Jésus, Ne míexɔ Yesu Kristo nous dzi se la, avons sa promesse. Eƒe ŋugbedodo li na mí. Alléluia. Amen. Pour qu'il vienne demeurer en nous, Bena wòava anɔ mía me. Pour faire toutes ces choses avec nous. Be wòate ŋu awɔ esiawo katã kpakple mí. Et dans le verset 14, Ekpukpui wuienea. Il dit, Egblɔ be. Il me glorifiera, Akɔ ŋunye. Parce qu'il prendra de ce qui est à moi et vous l'annoncera. Aɖe le tɔnye me eye wòatsɔ afia mi. Il prendra de ce qui concerne Jésus, Atsɔ enu yi ku ɖe Yesu Kristo nua. L'héritage de Jésus. Yesu Kristo ƒe domenyinyi. Il nous le révélera. Aɖi afia mi. Pourquoi? Nkata. Parce que nous sommes héritiers de Dieu, Elabena Mawu ƒe domenyilawo míenye. Co-héritiers avec Christ. Kple Kristo ƒe hadomenyila. Donc, il prendra de ce qui est à moi, il prendra de ce qui appartient à Christ, ce qui est à Christ, et nous le révélera. Eye atsɔ nu yi nye Kristo tɔ la afia mi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tout ce qui appartient à Christ, Nu sia nu yi nye Kristo tɔ la. Le Saint-Esprit nous le révèle. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe afia mi. Dans le verset 15, Le kpukpui wuiatɔ̃ mea. Il dit, Egblɔ be. Tout ce que le Père a est à moi. Nu sia nu le fofo la si la ele asinye. Tɔnye. Tɔnye. C'est pourquoi j'ai dit qu'il prend de ce qui est à moi et qu'il vous l'annoncera. Esia ta megblɔ be aɖe le tɔnye me afia mi. Nous avons besoin de marcher avec le Saint-Esprit. Míehiã míazɔ kple gbɔgbɔ kɔkɔe. Le laisser nous enseigner. Míaɖe mɔ ne be wòafia mi Le nu. Laisser nous conduire dans toute la vérité. Míaɖe mɔ ne be wòakplɔ mi le nyateƒe blibo la katã me. Alléluia. Amen. Mais souvenez-vous, la parole est la vérité. Miɖo ŋkui nya la enye nyateƒe. Jésus est la parole. Yesu nye nya la. C'est lorsque nous contactons la parole quotidiennement, constamment, que le Saint-Esprit nous conduit dans toute la réalité. Le ɣeyiɣi si me míetsɔ mía ɖokui nɔ kadede me kple enyagbawo tso gbea, gbɔgbɔ kɔkɔe kplɔna mí ge ɖe nu vavã siawo me. Lorsque nous sommes en contact permanent avec la parole, Esi míanɔ kadede me sia yi kple nya la. En lisant, Esi míanɔ xlẽm. En méditant, Anɔ ŋugble dem le nu. C'est alors que le Saint-Esprit intervient Ema yi me gbɔgbɔ kɔkɔe la. Et nous éclaire. Klẽna ɖe mía me. Et nous commençons par comprendre les Écritures. Eye míedzia ŋɔŋlɔwo gɔmesese. Les yeux de notre esprit s'ouvrent Míaƒe gbɔgbɔ ƒe ŋkuwo ʋuna. Et nous captons les choses spirituelles. Eye míeléna alo míexɔna gbɔgbɔmenuwo na mía Et ɖokuiwo. Ces vérités, ces révélations, le Saint-Esprit l'enfouit dans notre esprit. Nyateƒe yawo kple ɖeɖefia siawo la gbɔgbɔ kɔkɔe ƒona ɖe míaƒe gbɔgbɔ me. Et au moment opportun, Eye le ɣeyiɣi nyuitɔ la nua. Il nous les rappelle. Eɖoa ŋku wo dzi na mí. Dans la prière, Le gbedodoɖa me. Il nous rappelle les promesses. Eɖoa ŋku ŋugbedodo dzi na mí. Dans les épreuves, Le dodokpɔ me. Il nous rappelle qui nous sommes, Eɖoa ŋku ame yi míenyi na mí. Notre héritage, Míaƒe domenyinyi. Notre victoire. Míaƒe dziɖuɖu. Et quand nous nous soumettons au Saint-Esprit, Eye mí bɔbɔ mía ɖokui na gbɔgbɔ kɔkɔe la. Alors notre vie chrétienne devient une vie prospère. Míaƒe Kristo gbe la ezua dziɖuɖu kple agbe yi dzi dzi. Alléluia. Amen. La vie chrétienne, c'est une marche. Kristo gbe la azɔli wònye. C'est une marche. Azɔli wònye. Et c'est un apprentissage. Nusɔsrɔ̃ hã wònye. Nous ne sommes pas parfaits, Mí mede blibo mais o. le Saint-Esprit nous mène progressivement vers cette perfection. Gake ʋɛʋɛʋɛ la gbɔgbɔ kɔkɔe kplɔna mí gena ɖe blibodede ma me. Voilà donc les choses que le Seigneur a révélées concernant ce consolateur divin qui viendra prendre sa place dans nos vies. Esiawoe nu yiwo fofo la ɖe fia mí to gbɔgbɔ kɔkɔe si nye nyaxɔla kɔ ava nɔ mía me la dzi. Alléluia. Amen. Et quand il est allé à la croix, E- eyi woyi ɖe ati nua. Il a rendu son esprit. Etsɔ eƒe gbɔgbɔ na. Il est mort. Eku. Il a été enseveli. Woɖi. Et le troisième jour, Eke le ŋkeke tɔ̃goa gbe Dieu la. l'a ressuscité d'entre les morts. Mawu fɔe ɖe tsitre tso kukua dome. Et il est allé au ciel. Eye woyi ɖe dziƒo. Et il est assis à la droite de Dieu. Eye wonɔ anyi ɖe Mawu ƒe nuɖusi me. Lisons Actes chapitre 2 et je vais montrer quelque chose là pour conclure pour ce premier message. Mina míaxlẽ ɖe le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ eta ve. Chapitre 2, nous allons lire versets 32 et 33. C'est ce Jésus que Dieu a ressuscité, nous en sommes tous témoins. Élevé par la droite de Dieu, il a reçu du Père le Saint-Esprit qui avait été promis. Et il l'a répandu, comme vous le voyez et l'entendez. Dɔwɔƒe agbalẽ eta 2 kpukpui 32. Nenem Yesu sia la, Mawu fɔe ɖe tsitre. Nu sia ŋuti mi katã mienye Mi katã mi, mi. Mi katã mienye ɖaseɖilawo le. Azɔ la, esi wodoe ɖe dzi ɖe Mawu ƒe nuɖusi me eye wòxɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋugbedodo hã tso Fofoa gbɔ la, etrɔ nu si kpɔm miele kple nu si sem miele la kɔ ɖe anyi. Vous Amen. vous souvenez, dans Jean 7, nous avons lu que Jésus dit: Celui qui a soif, qui vienne à moi, qu'il boive, des fleuves d'eau couleront de son sein. Miɖo ŋkui le Yohanes ƒe nyanyui ta 8 mea, Yesu Kristo gblɔ be ame yi tsikɔ le wuwum la neva gbɔnye eya nu tsi eye agbetɔsisiwo asra to eya mea me. Et que pendant qu'il disait cela, le Saint-Esprit n'était pas répandu. Eyi si me wonɔ esiawo katã gblɔm la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la womekpɔ kɔe ɖi Parce que o. Jésus n'était pas encore glorifié. Elabe womekpɔ kɔ Yesu ŋu o. Maintenant, ici, Jésus est glorifié. Teƒe ya la, Dɔwɔƒe agbalẽ me la, wokɔ Yesu ŋu Il vɔ. est ressuscité. Etsi tre. Il est élevé à la droite de Dieu. Wodoe ɖe dzi le Fofo la ƒe nuɖusi me. C'est alors qu'il reçut du Père le Saint-Esprit qui avait été promis. Ema yie woxɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋugbe yi wodoa woxɔe na mí. Et il l'a répandu. Eye wòtrɔe kɔ ɖi. Le Saint-Esprit est présentement dans le monde. Egbe la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe le xexea me. Il habite le chrétien. Ele kristotɔ me. Il est dans l'église. Ele hamea me. Alléluia. Amen. C'est là le grand privilège qui nous est donné. Eya nyi gomekpɔkpɔ gã si wotsɔ na mí. Ainsi, comme Jésus a été conduit par le Saint-Esprit, Abe ale yi ko Gbɔgbɔ Kɔkɔe kplɔ Yesu Kristo enea, comme Jésus est notre modèle, notre Yesu Kristo exemple, enyi míaƒe kpɔɖeŋua, laissons le Saint-Esprit nous conduire. Mina míaɖe mɔ na Gbɔgbɔ Kɔkɔe wòakplɔ míawo hã. Détachons-nous de notre vie charnelle. Mina míaɖe ɖe aga tso míaƒe ŋutilãme ƒe agbe la gbɔ. Détachons-nous de nos convoitises. Mina míaɖe ɖe aga tso míaƒe ŋkekelewo gbɔ. Aucune de ces choses ne peuvent permettre à l'esprit de vivre librement en nous. Enu siawo ƒe dometɔ ɖeke mate ma ɖe mɔ na Gbɔgbɔ Kɔkɔe be wòanɔ agbe le mía me Si faa o. vous avez le désir de marcher avec le Saint-Esprit, Ne miedzi ko be yewoazɔ kple Gbɔgbɔ le Kɔkɔea, Saint-Esprit vous donnera la victoire sur la chair et sur les convoitises de la chair. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ana mi dziɖuɖu ɖe ŋutilã kple eƒe nudzodzrowo katã dzi. Vous serez libérés de la chair et de ses convoitises. Aɖe mi ɖa tso ŋutilã kple eƒe nudzodzro ɖe sia ɖe gbɔ. Et le Saint-Esprit trouvera la place en vous pour vous conduire dans la réalité. Eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe akpɔ nɔƒe le mia me be wòakplɔ mi le nyateƒe blibo la Je katã me. prie que votre choix soit celui-là. Medo gbe ɖa be miaƒe tiatia wòanye sia be Gbɔgbɔ Kɔkɔe Que nekplɔ vous mi. soyez prêts à renoncer à tout ce qui est convoitise de la chair et convoitise des yeux pour que le Saint-Esprit vous détache, vous libère et vous introduise dans les réalités spirituelles. Nye gbedodoɖa nye be nka miaƒe tiatia nyi be yewoagbem le ŋutilã ƒe dzodzro, ŋku ƒe nudzodzro katã gbɔ ale gbegbe be Gbɔgbɔ Kɔkɔe wòava nɔ mia me eye wòakplɔ mi age ɖe gbɔgbɔmenuwo me. Qu'il vous donne la victoire sur la chair, Be wòana mi dziɖuɖu ɖe la ŋutilã dzi, victoire sur la convoitise, dziɖuɖu ɖe ŋkekelewo qu'il dzi, transforme votre être, be wòatrɔ miaƒe amenyenye qu'il prenne kekeake, les choses de Jésus et les enfouisse dans votre esprit be wòatsɔ Yesu ƒe nuwo aƒui ɖe miaƒe gbɔgbɔ me pour que vous soyez comme Christ, bena mianɔ abe Kristo que vous ene, marchez dans les traces de notre Seigneur bena Jésus-Christ. miazɔ le Kristo ƒe afɔtoƒe. C'est ça qui est agréable à Dieu notre Père. Esia dzea Mawu mía Fofo la ŋu. Que Dieu nous aide à prendre cette bonne décision et le Saint-Esprit qui est le consolateur en nous nous donnera la victoire. Mawu nekpe ɖe mía ŋuti be míate ma wɔ tiatia nyui sia eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe yi nye nyaxɔɖakɔ le mía me la ana mí dziɖuɖu. Tu peux incliner ta tête. Te ma de wò moto. Et dire simplement, Eye nàgblɔ tsɛ ko be, Seigneur, Aƒetɔ, je prends la décision de marcher avec l'Esprit. Mewɔ tiatia be mazɔ kple gbɔgbɔ kɔkɔe la. J'ai longtemps marché dans la chair, Edzidzi mezɔ le ŋutilã me. Dans ma propre volonté. Le nye ŋutɔ nye lɔlɔ̃nu nu. Maintenant, j'ai compris que c'est des choses précieuses que tu me réserves. Azɔ mese gɔme be nu nyuiwo ne dzra ɖo ɖi nam. Et le Saint-Esprit est envoyé dans mon cœur pour me conduire dans leur réalité. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe la le dɔe ɖe nye dzi me be wòakplɔm le nu vavã siawo me. Saint-Esprit, Gbɔgbɔ kɔkɔe, je m'abandonne. Je m'abandonne. Meda asi le ɖokuinye nu na. Instruis-moi, Fia num, enseigne-moi fia num, et conduis-moi. Ekplɔm hã. Amen. Amen.